mga bangen at nabareta. Drag den sa Naga City sinakyad akan pideya kamarinisur. Siya buwasin badil na recover. Milk tea shop sa nabuwa kamarinisur hinabunan. Incidente hagop sa CCTV. First Bicol Immunization Summit kan DOH Bicol naging matrayumpo. Groundbreaking ceremony kan Tikas Project kan 9th Infantry Division Philippine Army pinanginotan niya ko Bicol Party List Representative Elizalde Co. Asin? Piling personalized kan Santo Domingo District Jail, big pasairaram sa water safety as in water survival training. Lunes, Abril 29, taong 2024. Uni na ang mga istoryang tatak Bicol. Panadugma ng mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes at si 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, tulong persona. Aristado kang sakyadaon kang otoridad ang sarong drug den sa Naga City. Shabu asin badil, nakumpiskar. Uyang report. Tulong persona ang arestado kang sakyadaon kang otoridad ang sarong pigtutubudan na drug den sa Zone 5 Barangay Lerma, Naga City. Alas 5.38 ng hapong kang nakaliis na Biyernes, Abril 26. Binisto ni PDEA Regional Director Edgar Jubay ang tulong suspechado na sinda Nicolas Abesa Icese, 62 anyos asin drug maintainer. Nicolas Abesa Ibriones Jr., 38 anyos mayong trabaho. Asin ang 62 anyos na si Josepina de la Rosa y Claridad, drug den employee na interong residente kang nasambit na barangay. Inaresto ang mga sospek ang mapabakala ni Abesa ang pusher buyer kang PDEA. Narecover sa mga sospek ang tulong plastic shaylog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo o 102,000 pesos ang market value. Apwera sa droga, narecover man kang otoridad ang ginamit na budel money asin non-drug items. Yung pinagbabantayan para ang sarong sa requirement kan sarong drug din dapat bako lang na sarong best na makakaigwan ng ano surveillance man sarong lugar mga duwa o tulo na kinakaipon may established lagan na ining sarong lugar sarong drug din ta sarong iya sa pigahan ng kang satuyang korte ape na kang makaigwa ki bypass operation e yaon ini duman si Nicolas Abesa bilang sarong bisita pero e banan siya duman sa ano sa sinampang kang kaso. Na-recover man sa posyon kan mga sospek ang sarong Magnum 22 na badil na kargado ng 5 bala. Deme kita nagre-relax duman sa kuyenta. Bakong gusto kong sabihin na nakuha ta itong target is mapundo na kita. Sarong man yan sa pigbabasihan kang sa tuyang national office kung paano kita i-re-rate. So bako lang ito na po kinamit ang target, mapundo na. So kinakipan, i-sustain. I-sustain itong airport na hanggat may naarama na pwedeng ano maging subject kang operation ipang pigigin mo ta. Sa presente, nasa kustudiya pa kang PDEA Regional Office Bicol sa Campo General Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi ang tulong sospek, maging ang mga na-recover na droga asin non-drug items para sa formal na disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Milk tea shop sa Nabua Camarinesur, hinabunan, pangaabon, hagup sa CCTV. May report si Danica Garcia. Pinagahanap ng unyan kan Nabua Municipal Police Station ang suspect sa panghahabon sa sarong milk tea shop sa Zone 3 Barangay San Francisco, Nabua Camarinesur, aga kan nakaaging Sabado, Abril 27. Pwersahan na niraot kan suspect ang kisame kan milk tea shop ngani makapanghabon. Sigun kay Police Corporal Jonard Bufete, ang tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station, pig-aaram na ninda ang pagkakabisto kan suspect na nahagup sa CCTV kan shop. Regarding kaning robbery incident, iguan na po ng persons of interest. Meron na pong persons of interest ang PNP Nabua and nagkakandak po ngayon ng further investigation para po mahuli na yung mga naggawa po ng robbery. Sa report kan Hepatura, alas 8:30 kan parehong aldaw kan mai-report sa indakan mismong tagsadiri ang insidente makalihis na madiskubre ang pangyayari. Posible man daang may mga kasabwat ang suspek. Upon po validation ng BNP, pinuntahan po yung area
nakita po doon sa CCTV na napasok nga po yung nasabing establishment. Although po sinahiling naman sa CCTV footage, sarong tao lang, pero po ang duda ta, dahil man yan magibuning solo-solo siya, so ang duda po mga duwa o tulungan nag-iiba yung nag-ibukan niyong gabiri. Pigkakarkulong, nasa 20 mil pesos ang nalaylay kan kagibo na napag-araman na sarong aldaw na benta kan siya. Sangunyan, mantinidong at large ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. 14 na stakeholders kang DOH Bicol hali sa laog asing luwas kang nasyon. Tripon sa first Bicol Immunization Summit kang nakaaging simana. Ubeto kang summit. Aramon sa report ni Regine Bue. Pigpapasalamat ni Gawa Kamari ni Sir Mayor Marcel Pan asin kan sa indang municipal health doctor na si Dr. Justado Fuentabella ang pagkakabali ninda sa pinakaprimerong Bicol Immunization Summit kan Department of Health Bicol na pigkunduser kan nakaaging Biyernes sa siyudad ni Legazpi. Para sa alkalde asin sa doktor, dakulaan katabangan kan pagtiripon nga ni mas mapahiwas an sa indang kaaraman dapit sa bakuna asin sa importansya kaini na sa indamanda ang ihihiras sa indang konstituente. Sa ginagawa namin sa bayan namin ng mga innovations, we also learn from other local governments yung mga innovations na ini-introduce nila para ma-replicate din namin sa local government namin. Pero nagkaroon na tayo ng mga cases na, sabi nga, nagkaroon tayo ng rise ng pertussis brought about by the inapod na propagandas, blood propagandas ng mga vaccine, di ba? Yung tinatawag na COVID vaccine at the same time, yung dembaksya, di ba? Siguro importante talaga na ma-encourage natin sila na magkaroon para wala na tayong next na tinabing pandemic with regards to virus, mga virus na pwedeng i-prevent by vaccination. 14 na stakeholders kan departamento hali sa luwas asin laog kan nasyon ang nagtiripon sa summit na obhetong pakusugon pang lalo ang vaccination campaign sa rehiyon. Nakatuwang digdikan ahensya ang World Health Organization, Relief International asin United Children's Fund o UNICEF. Ang National Immunization Program ay hindi lang po programa ng Department of Health. Ito po ay programa natin, programa ng local government units, programa nating lahat. So kaya po kinakailangan yung tulong ng mga ating mga implementers, mga policy makers, as well as yung mga ating health workers sa local units para po maging successful, ma-achieve natin ang herd immunity and magkaroon tayong healthy Pilipinas. Saving Lives Through Collective Actions for Immunization ang naging tema kan pagtiripo na pigtsyempo man sa selebrasyon kan ika-50 taon kan immunization. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy. Tree planting activity. Pigkundusir kang 14 na criminology student sa Banuaan ng Daraga Kasudma. May report si Jennifer Pulinar. Ikinaugma ni punong barangay Elmer Lodronio kan barangay Anislag Daraga Albay ang pagkakapilikan sa indang lugar para sa tree planting activity kan mga criminology students kan sarong pribadong eskwelahan sa indang Banuaan kan nakaaging Domingo. Sabi kan opisyal, bintahin ang gadaan aktibidad sa pagpapagayon asin pagpapabaskog kan kapalibotan. Dakulao na ining katabangan sa barangay, mapadakul to naman sa tuyang mga kahoy. Sa lalong ngunya na mainiton, saro ining paagi na magkaigwa kita kay mga lindong. And pagabot naman kitaguran, maiwasan tayo itong mga pagbabaha na absorb kayo ining mga tinanom na kahoy. Total na 440 ROTC cadets asin 40 ROTC cadet officers ang nagpartisipar sa aktibidad. Saro sa mga cadet officers si Maria Erica Sarte. Nagtutubod siya na dakulaan ang bag sa kinaaban kan simpleng pagtanom sa nanin kahoy na syertong mapapakinabangan kan mga masunod na henerasyon. Kaya sa iya man napigpapasalamat na pigtutokdo sa indakan sa indang eskwelahan ang pagtaonin importansya sa kapalibotan. May tinatawag kasi kaming Do a Good Deed program. Sa criminology student tapos ROTC officer, sobrang laking bagay. Nakakatulong din siya sa environment lalo na ngayon na sobrang taas ng heat index. So sa pamamaraan na ganito, a little help, makakatulong na yun sa environment natin. Sigun kay First Lieutenant Ryan Linaresas, an officer in charge kan Bicol College NSTP ROTC, parte ang aktibidad sa indang plant at tree program kung sa in total na 550 seedlings din sampalok, atis, pili asin maugani ang matrayumpong na itanom.
Ito yung activity ng Bicol College ROTC unit na pinamagatang plant a tree program. Ito yung tree planting activity ng ating mga students. Sabi nga, isa ito sa mga requirements na para sinatawag na NSTP. Mayroon pa kaming upcoming activities, hindi lang ROTC. Sabi ko nga, itong NSTP mayroon tatlong components, the CWTS, LTS, and the ROTC. By next week, magkakaroon naman ng tree planting yung ating CWTS and LTS. Presente man sa aktibidad ang iba pang miyembro kan barangay councils. Asin ang Alpha Company kan 31st Infantry Battalion na naging dalan man nga ni ma-realisar ang aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Groundbreaking ceremony kan TICAS Project kan 9th Infantry Division Philippine Army, pinanginota niya ako Bicol Patrolist Representative Elizal Lico. Asin piling personalized kan Santo Domingo District Jail, igpasairarom sa water safety asin water survival training. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng profesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ginat sa Gabos na pasalamat po sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Pinanginotan ang groundbreaking ceremony sa TICAS Project ang 9th Infantry Division sa Pili, Camarines Sur. May report si May Arango. Pinanginotan ni Ako Bicol Party List Congressman as in House Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co. ang groundbreaking ceremony kan mga proyekto na nasa lindong kantatag ng Imprastruktura para sa Kapayapaan at Seguridad o TICAS Project kan 9th Infantry Division Philippine Army sa Camp Elias Angeles San Jose Pili, Camarines Sur kan nakaaging Biyernes. Sigun sa opisyal, maawot ninda Presidente Bongbong Marcos at ni Speaker Martin Romualdez na maitaw ang mga pangangaipukang kampo militar sa Bicol. Inibilang pagsaludo naman at sin pasasalamat ninda sa pagmantinir kampuwer sa militar sa katrangkilohan sa rehiyon. Bicol Party List at ang bawat isang tigulang gusto kong ipahayag aking kauspusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo. Mga matatapang na kalalakihan at kababaihan ng Armed Forces of the Philippines na nagato at iyong mga nakatalaga sa iba't ibang panig na ating ngayon, malaki ang abang ng inyong katapangan para sa patulad ng ating mahal na mga Bicolan. 545 million pesos ang pigtagamak ang Department of National Defense as in DPWH para sa TICAS Project sa 9th ID Headquarters, Talahib Daraga Albay, as in Lamon Goa Camarines Sur Military Reservation. Kabali sa maitutugdok na fasilidad, iyo ang 2 units ng helipad, 2-story G-Staff Building, 9 ID Signal Tower, 2-story Officers Female Building, 4 units Igloo Type Barracks, Powerhouse, 9 ID Chaplain Quarters, 2-story Liaison Building, 1-story Officers Quarters, Surgical Clinic, Elevated Water Tank Fence, 2-story EP Barracks, Guard Posts, Enhancements of Gates, as in Fences. Malaking tulong sa 9th Infantry Division sa pagtupad ng kanilang mandato dito sa Bicol Region na protektahan po ang mga Bicolano at ang konstitusyon po.
Ganun din po ang aming pasasalamat din po sa patuloy na suporta po ng Cubicol Party List. Presente man sa ginibong seremonya ng Assistant Division Commander kang 9th Infantry Division na si Brigadier General Jaime Abawag Jr., Retired Major General Jeffrey Sudusta, asin Major General Josu Gaversa, kan Armed Forces of the Philippines, Colonel Leonardo Dacumos, an Infantry Master in National Security Administration, Philippine Army, asin DPWH Bicol Director Virgilio Eduarte. Mientras tanto, pag-aadalan man subot ni Kongresista Juan Pighurot na 3-story Camp Elias Angeles Station Hospital kang 9th ID. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List. Pigkundusir sa Lagunoy, Camarines Sur. Labi sa 400 na residente na binipisyaran kan programa. May report si Jennifer Pulinar. Pigpapasalamat kan si Sentay sa Isanyos na si Nancy Ortua kan Barangay Daat Lagunoy, Camarines Sur na nakaabot sa Saindang Banuaan ang Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List kan nakaaging Biyernes. Istorya niya, inamayan nindakan sa iyang esposo ang pagpasiring sa venue sa Municipal Covered Court. Ngani makapagpa-check up asin makahagad din bulong para sa saindang mga kamatean. Sa mga maayong pambakal bulong, dakula pong tabang ini. Ta, ang bulong bagangon niyan, mahalon. Ugmaman ang 69 anyos na si Edmundo Abante kan Barangay San Rafael na naidarakan partido ang karaban sa saindang banuaan. Arog niya daang may manlain-lain ang kamatean asin kapuspas sa buhay, dakulang bagay ng gadaa ang karaban. Dakulang bagay, nakakatabang sa mga kasaraditan, mga pobre. Para sa ako, nagpapasalamat ako na nakaabot sila, hindi sa Lagunoy. Sigun kay Lagunoy Acting Mayor Jerry J. Crimoto, dakulang onra ini sa inda, urog ng kadakol ng gada nangangaipon in serbisyong medikal sa saindang banuaan. Laom niya man na dakul pang karaban ang ikundusir kan partido sa saindang lugar para dakul pang buhay ang masugpunan. Pang-inot nga din sa pag-abot pa lang ninda, ini-expect mi lang, perang services lang itataon ninda, pero ngunyan, overwhelming po maray, kadakol ng sponsors, and we are really very happy. Kasi ang mga tao man, nahiling po nindong ngunyan, miski mainit, miski halaba ang pila, talaga naghahalat sinda. Ang tinatawan ninda ng pagkakataon, nakita po gabos, matawan ning serbisyo, ma-accommodate po gabos. Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon. Asigurasyon niya na daimauntok ang partido sa pagkundusir ning mga programa na makakatabang sa mga Bicolano, lalo na itong mga programa na mapangataman sa salud kang tao. Tarabangan Caravan, again, is yung konsepto nito is isang araw, no, na pagbibigay ng libreng serbisyo medikal, dental, and other services na pwede natin maibigay sa ating mga kababayang Bicolanos. Ito po ay whole year round activity, no, hanggang December po ito. So next po dito sa Camarines Sur is Tinambak. So doon pa may iba pong area po ta gagawin yung ibang Tarabangan Caravan. So ibig sabihin, iikutin natin ang anim na probinsya ng Bicol Region. 11,000 na residentes kan banuaan ang natawanin libreng serbisyo sa nasambit na pagtiripon. Kabali sa mga serbisyo na pig-opresir sa caravan, iyuan libreng x-ray asin blood chem. May libreng gabot asin linigmanin ngipon, libreng upaw, masahe asin libreng mga bulong. Nagkaigwamanin local recruitment na interong naging posible sa tabang kan sa indang stakeholders asin partners. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Piling personais kang Santo Domingo District Jail. Pigpaisararom sa Water Safety and Water Survival Training kang nakaaging simana. Scuba Sorero Project, nakatala ang gibon sa masunod na bulan. Uyang report. Sa kamauotan na mas mapahiwas pa ang kakayanan, asin kaaraman kang personais kang Santo Domingo District Jail pag-abot sa water rescue. Pigpaisararom man mga ini sa seminar asin training dapit sa water safety. Asin water survival kang nakaaging Sabado. Sigun kay BJMP Santo Domingo Jail Warden Jail Inspector Noel Budolio, apwera sa career skills enhancement, parte man ang aktibidad sa preparasyon ninda para sa saindang Scuba Sorero Project na masikad sa masunod na bulan na ubetong malinigan ang sakop nindang kadagatan. So bilang po, partikan uniform service, obligado po kami
na mag-respond sa gabos ng mga calamity. So since ng Pilipinas ay madalas tamaan ng calamity, saro ni sa mga pigaano mi na preparasyon tanganing pag mag-respond di kami, at least kami safe man sa sadiri mi. So arami ang gigibuhon mi. Pero so saro sa mga advocacy mi man na malinigan hindi lang sa gilid ng kalsada kundi pati sa underwater. Makatabang kami sa mga advocates kang paglinig underwater. Nangenot sa pagtiripon, Unintegrated Coastal Resource Management Legaspi, as in Special Operations Group Bicol Philippine Coast Guard Substation Santo Domingo. Pira sa mga pigtukdo sa partisipantes ang tamang paagi sa pagsalbar kan mga biktima ning pagkabutod, siring man ang tamang paggamit ng scuba tank as in regulator, scuba diving, as in boat handling. So when you have the ability na may skill na mag-dive, ang numero unong problema mi sa Ilarum sa mga marine eco-divers is plastic. Manlain-lain na klaseng plastic ang yaon sa Ilarum, kasabay na dyan itong mga marine debris, so mga nawalat na mga nets, kan mga fisher folk, pigapod mi na ghost nets, kasabay yan sa dipisilo ni pag-remove, tadakulo na dadadamay. Andyan yung risky na pag hindi mo alam yung basic, ay yan na yung ikakapahamag din nila. So at least na ano sila ng yung safety procedure o ano yung pinakamahalaga para sa kanila. Dahil pag wala silang knowledge about sa scuba, ay yun ay kakapahamak nila. Magigirumduman, enot ng pigpaisararom ang mga personas kang BJMP Santo Domingo sa basic life support training kang nakaaging bulan. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kang mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!